Vinaka, taumada au vakavinavinakataka na Kalou na nona veitaqomaki, vakavinavinakataka na ratou na coach na nodratou tu vei iratou na veivakabauti, na nodratou veidigitaki ena macawa sa oti, vata kei na levu sara ga na ka mai vulici rawa ena neitou mai keba vata na rua na macawa se qai oti. Vinaka, na kila ga au mai vulica ni levu na dauqito ratou sa tu makawa e loma qo, ratou sa bau experience toka na international rugby. Levu sara ga na ka au mai vulica vei iratou. Au vakavinavinakataka tale ga na nodra dau soli vakasala tiko ena veigauna ni tereni. So na ka e vinakati me vulici ra tu vei ira na mera vakaraitaka mai na kila ra tiko vei ira. Julai na yabaki sa oti au cakacaka sara tu ga mai Naboro. Job tu ga mai Naboro. O se bera ni kacivi me keitou sa gole yani me seni Vanadrua mo gole i Australia. Da vakavinavinakataka ga na Kalou na nona veitaqomaki. Dua tani na noda ituvatuva, dua tani na nona tuvatuva na Kalou. Vakavinavinakataka ira tale ga na lewe ni vanua, ira na veiwekani, na nodra veitokoni tu na matatimi ni Flying Fijians. Vakavinavinakataka vakalevu na nodra veitokoni tu vua na lewe ni matatimi. Levu na keitou sa sarava na qito ni Australia, keitou sa tu vakarau tale ga me keitou na cakava e dua na qito vinaka na Siga Vakarauwai oqo.